Free Aceh, free Bapeuet, free Malakut, and all are free. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Maulidin Hanafiah. We from Aceh Sumatra National Liberation Front in Denmark wants to congratulate Radio Mutiara FM Pidie for their 14th year anniversary. We hope that Radio Mutiara FM Pidie will always be successful and good luck in the future. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh. Phon-phon that, mandum pujoe tapuwoe keu sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala, meunan cit seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe sanjong sajikan keu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn Hanif Aceh, nakeuh Keutuha Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF, di Denmark. Lôn kheun seulamat ulang thon keu Radio Mutiara FM Pidie nyang keu-14 thon. Seumoga Radio Mutiara FM Pidie sabe-sabe geusiarkan siaran-siaran nyang meuuntông keu agama dan keu bansa Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi untuk Muhammad Hanafiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Peue haba Teungku Firsa, peue sehat-sehat? Alhamdulillah. Tameulakée beumandum geutanyoe lam lindungan Po teu Allah sidroe. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian, saleuem Aceh Sumatra National Liberation Front dari Eropa, Denmark, Muhammad Hanafiah. Oke, selamat pagi Muhammad Hanafiah. Geulakée lagu Bob Rizal, Sidom Apui. Tuleueng tuan tuléh lé beuh. Kemudian, selamat pagi untuk Minan Syahadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu, selamat pagi di hari Sabtu, 1 Rajab 1442 Hijriah. Semoga sehat walafiat selalu buat si Hab Bakso Goreng, Bang Dail sabar dalam berniaga, katanya. Oke, selamat pagi juga untuk Ijol. Assalamualaikum, Cut Lem, peue haba? Alhamdulillah, uroe nyoe kirim saleuem keu syedara mandum, spesial keu Dek Auga Manteng. Lakée lagu saboh. Lôn sibagoe koordinator Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF, di Denmark, meukheun rayeuk that bék tuwoe sagai-sagai ngon tragedi-tragedi meudarah di Aceh. Uroe nyoe nakeuh tanggal 17 Mai 2021. Bak tanggai 2003, 17 Mai, nyan ka jipeugét saboh tragedi nyang cukup brat ateueh bansa Aceh. Tragedi nyan nakeuh tragedi Jambo Keupok. Harapan lôn keu mandum bansa Aceh, bék sagai tuwoe deungon uroe-uroe peulanggaran HAM nyang rayeuk-rayeuk. Lagée saboh cuntoh, Jambo Keupok, Beutong Ateueh, Rumoh Geudong, Simpang KKA, Arakundo atawa Iticut, dan PT Bumi Flora, dan meunan cit nyang teujadi pat-pat laén mungken nyang hana habéh ulôn seubut. Tragedi nyan tanyoe han jeuet tapeutuwoe droe. Nyan peulanggaran HAM nyang paleng rayeuk ateueh bansa Aceh. Bék sampoe deungon na saboh nota keuseupahaman atawa MoU Helsinki. Sunggoh that sayang meusé bansa Aceh jeuet bagaih that geupeutuwoe bansa tanyoe nyang jipoh seucara hana keumanusia, seucara biadab meusé kheun basa kasa. Bék deungon na biôk mah jijok lé Indonesia, ka tuwoe teuh keu bansa tanyoe ka jipoh. Jeuet tadeungoe dari ceurita bansa geutanyoe. Saksi udeb. Igoe geuhnyan jibeuet ngon tam. Iyup ateueh, jipakée obeng ipée, geuteubeut igoe. Nyan mantong na saksi udeb mantong uroe nyoe. Jadi sungguh tasayang. Kerangka yang ditemukan itu bukan kerangka manusia, melainkan kerangka monyet. Tapi kita yakin bahwa itu adalah kerangka manusia. Nah, pernah dicok bansa geutanyoe dipasoe lam guni, itik lam abeuk. Nah, watée geuseutôt, geucék memang nyan tuleueng-tuleueng atawa rangka manusia. Tapi di pihak Indonesia, khusus jih Polri, dipeugah nyan kerangka monyet, kerangka monyet. Nyan ban yum bansa geutanyoe bak awaknyan. Sampai até tuwoe neuh gata nyan, bansa tanyoe ka dipoh meumacam cara, meumacam bagoe disiksa. Jadi nyan saboh bukti Indonesia nyan hana galak keu bansa Aceh. Nyang jih galak cuman hase bumoe Aceh, kon ureuëng Aceh, kon bansa Aceh. Pakon bansa Aceh uroe nyoe ka tuwoe ata nyan. Nyan ban saksi udeb peugah, sidroe ureuëng inong mak geutanyoe dipeutamong lam kama dipeulhon, meusiôn beuneung pih hana bak badan. Nyan watée nyan geuhnyan mumé 8 buleuen. Nyan ban-ban cuntoh paléh Indonesia nyan teuhadab bansa Aceh. Tapi sidroe dua droe bansa Aceh uroe nyoe ka jak meulhok-lhok jaroe ngon bansa lamiet Jawa nyan. Ka jak peugah ngon, ka jak peugah bapak keu awaknyan. Free Aceh! Free Aceh! Merdeka! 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 Independence is this only solution from Aceh. We gonna bear it self-standing land. We are from Aceh. Kamoe dari Aceh, Aceh Sumatera.